Haino hai bike bai khe lahar patimung kwlai arikha khoroksa siklani langma, bini mung Prosenjit Das. Abo hai kheno thwimrajak Prosenjit Das ni bike no thutai phainai tei khoroksa sikla patimung Lephunga thanani Kamalghat amchaio. Tangsalo samung paimani yagulo bike bai khe Agartala ni simi Mohanpur ni Tulabagan amchaio nogo thangwi tongmani Prosenjit Das mungwi bisi 31 umorni sikla. Abo hai kheno Mohanpur phasing simi phai tongmani tei khungsa bike. Watwi phai tongmani bagwi bwskango phai tongnai bike no nukliya wngwi Lephungani Kamalghat amchaio naharlalai thutai laikha borokni bike. Patimungni yagulo khoroknwino Agartala GB sakham nogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Phiyaba sak naijagwi tongmani jorao no tangsal horo chokha Prosenjit Das ni langma. Abo hai kheno thwimrajak Prosenjit Das ni bike no thutai rwphainai tei khoroksa sikla. ইনি কাজের থেকে বাড়ি যেতেছে, যাওয়ার পথে বৃষ্টি হয়েছে, বৃষ্টি হওয়ার কাছে তো হেও যাইতেছে আর এই বাইকটা আইতেছে, মানে দুটা মুখামুখি হয়েছে কি। তারপরে যা ambulance, fire service আইছে, ফোন করছে, এখানে লোকে ফায়ার সার্ভিস আইছে, আইসে পরে আমরা জিবি লয়ে আইছে। এতটুকু আমরা জানি। কয়জন আনছে? আনছে মনে হয় তিনজন। তারপরে? একজন আনছে, এরা দুইজন লয়ে বসে। ও, তো একজন আনছে, আর ফায়ার সার্ভিস লয়ে দুইজন। কি নাম আপনার রোগীর? আমার রোগীর নাম প্রসেনজিৎ বিশ্বাস। এরপরে কি করছে? এরপরে কি ভাই, এবার আনছে, চিকিৎসা করলো। কবে মারা গেছে? কালকে রাত্রে ও 6টা, 1 তারিখ, 6টা মানে সময় মারা গেছে। কি করতো উনি কাজ? উনি তো রাজমিস্ত্রি কাজ টাজ করতো। বাড়ি? বাড়ি সিধাই মনপুর তুলা বাগান ধরে। বিয়ে শাদী করছিল নি? বিয়ে করছে, দুইটা বাচ্চা আছে, ছেলে দুইজন। যার সাথে মানে বাড়ি খাইছে, ওর অবস্থা কিরকম এখন? এর তো অবস্থা হলো সিরিয়াস অবস্থা। আপনার কি হয়? আমার তো ভাতিজা। আপনার নাম? আমার নাম সুকুমার সরকার। Kwrak salo postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha Prosenjit Das ni mangkwthwi. Patimungno twi belaino kha khamlaijak tabuk nukhungni joto bororok. Bureau Report, Chini Khorang.